Kơkuh lŏm ayŏng adơi anai, boh hiăp tơlơi Jrai, huyện Chư Pưh, xã Ia Hla. Anŭn yơh kâo hmâo mơ̆, tơm pơdih anai, hmâo tơlơi truh ayŏng adơi ta, amăng gah xã Ia Kô, ñu nao ngă hua pơ xã Ia Hla dih, gah vùng Ia Hla dih, pơ vùng tơlơi anai Čư̆ Don dih, lu biă mă ƀing gơ̆ ƀơi anai mơ̆ng ƀơi anai ƀơi dih, ñu hmâo lĕ ră pơ kâo anai, ră thâo ră mơ̆ pơ kâo anai, čang kâo tơlơi tă tăn ƀing kiểm lâm, ƀing công an anŭn ngă sat ană gơ̆ ƀơi ta. Anŭn yơh, tơlơi kâo điện nao, tơlơi anai, čang hmâo čơ̆ng dơ̆ng, yua kơ mơ̆ ayŏng adơi ta, ĭt tơlơi hră kâo ƀu in ôh, anŭn yơh kâo điện nao pơ ngă bla nao pơ mĕt mlâo, anŭn yơh kâo điện biă ñu, anai kâo mă mĕ kâo điện ñu biă. Alo. Alo. Ơ, mĕt mlâo. Ơ, kâo lah. Lơi anăn anai mơ̆n, lơi anăn anai. Ơ, anăn kâo Đương lah. Ơ, gĕt anai kiăng bruă kâo lah, hmâo bruă kơ ih, kuĕ kâo lah. Ơ, sui yơh, ih tơlơi ngă bla, ih wơ̆t ayŏng adơi ta plơi pla lăm ƀôn dih. Ră anai hiam čăn mơ̆n hă? Ơ, hiam mơ̆n. Ơ, kâo tơña ih anai dơ̆ng kâo mơ̆, tơm brơi dih anai, yua kơ hră yang mơ̆ ĭt rĕ, pơ kâo, ayŏng adơi ta, pơ lĕ rĕ, pơ phai rĕ, pơ hiăp tơlơi drơi, amăng huyện Chư Pưh ta anai, kâo yơh tơlơi đại diện amăng Chư Pưh ta, Ia Hla ta. Kâo mơ̆ lĕ amăng kơ̆t năm ñu lĕ anŭn pơ dih pơ xã Ia Kô dih anŭn tơlơi anŭn kâo hăng wơr lĕ yơh, anŭn mơ̆ ñu anŭn rĕ, năm ñu lĕ anŭn tơlơi anŭn ñu hmâo yang thul ƀing čong gă, yang čuh ƀing tông anŭn ñu ƀao ră pơ kâo, anŭn kâo wơr lĕ năm ñu anŭn lĕ ih thâo mơ̆n hă? Ơ, mơ̆n, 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 năm ñu Luan. Hlơi dơ̆ng lĕ? Ơ, kâo ñu hă? Ơ, yua kơ kâo ngă ih tơ anŭn lĕ, ih mă bruă chủ tịch amăng xã, ih tơ ngă chủ tịch amăng xã, ñu tơ ih tơ ngă phó ñu hă, tơ ngă trưởng ñu hă? Ơ, tơ anai kâo mơkŭl tơ anai kâo pha lĕ, kâo mơkŭl tơ ngă phó ñu dơ̆ng, tơ kơ anŭn lĕ mơ̆n, kâo ñu ngă phó ñu, kơ ih ngă lĕ mơ̆n. Ơ, kâo tơña ih năm ƀôn dua anŭn, hiam lĕ ƀing kiểm lâm nao gĕt ñu nao bưp pơ ih, ta ñu hmâo bưp pơ ih. Ñu hmâo ôh bruă gah, tơlơi gah ngành, gah ngành lân cư, gah ngành kiểm lâm ñu kâo thâo lĕ, gĕt mơ̆, hmâo lĕ gĕt lĕ. Ơ, ñu hmâo tơlơi truh lĕ, klâo ƀôn klâo anŭn ñu hmâo tơlơi truh ñu lĕ pơ kâo, ơ, anăn ƀôn anŭn hă, ƀôn Hanh, ƀôn Luan, ƀôn Hanh hă. Ơ, Hanh, ơ, Luan, lĕ. Mơ̆ ñu ră anŭn ƀing tông ñu, yang čuh lĕ, kah tơlơi anŭn ƀing phun pơkroh ñu, yang wă lĕ, ñu wă lĕ, tŏk lĕ abih anŭn yơh, phun pơkroh ñu, ƀing mĕ, ƀing anŭn thu lĕ abih anŭn yơh, ƀing ană čong gă, ƀing ană ñu, ƀing ană ñu čuh lĕ abih anŭn yơh, anŭn ñu rơh ia rơ̆ ŭ rơ̆ wăn anŭn anŭn. Tơlơi anŭn ih dŏ anŭn ih năng anai, ba ƀing ană, ba ană čô ta thâo, anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi anŭn kâo hĭ rơpap mơ̆n, anŭn kâo dŏ tơlơi pơ čar ñu anai, anŭn jing ñu phai đĭ pơ kâo anai, čang kơ kâo phai đĭ ƀing Liên Hợp Quốc mơ̆, ƀing hơnă ƀing UN mơ̆ anŭn anŭn mĕt. Anŭn anai, anŭn mơ̆ tơlơi anŭn ngành, tơlơi ngành gah anŭn mơ̆ wai anŭn plơi pla. Mơ̆ kăn thâo lĕ anŭn ñu gah ngành kiểm lâm lân cư. Samơ̆ mơ̆ nhắc nhở dua wơ̆t klâo wơ̆t kiăng kơ pla kyâo mơ̆, nhà nước brơi pla kyâo. Samơ̆ kơ ñu mơ̆ ôh, anŭn thâo lĕ bruă ñu, mơ̆ ƀu thâo lĕ ngành ñu anŭn. Ơ, tui anŭn hă? Ơ, tơlơi anai čah hua tê klê nah, anŭn čang pla kyâo, gĕt anăp lĕ kơ ƀơ̆ng lĕ, ih, tơlơi anai pla plai, anai krong hăng, pla plai ƀing hua tê gơ̆, ih, blang gơ̆, ƀing tar gơ̆ anŭn, ih, gơ̆ čah, tơlơi ƀing ta gơ̆, gơ̆ ƀing čah ƀơ̆ng, jăm čai ană ba ană anai gơ̆, ih, anŭn gơ̆, anai pla phun kyâo, anai dŭm pluh thŭn. Ñu jơ̆ng pla kyâo anŭn jơ̆ng anŭn kyâo anŭn sĭ pơ ñu dŭm pluh thŭn anŭn, gĕt kơ anăp lĕ kơ ƀơ̆ng mơ̆ čem ană ba gơ̆, gĕt kơ mơ̆ klei hơdip ta lĕ ih. Tui anŭn lah mĕt lah kâo tơña ih tui anŭn, wơ̆t lĕ kơ ñu gla ra đĭ anŭn wơ̆t ih anŭn họp prŏng thâo ih nhắc nhở bruă anŭn pơ trung ương tơ mơ̆ anŭn dưi mơ̆n hă čang anŭn ngă năng biă yua kơ ñu ngă lui ngă tơlơi đaŏ, ngă tơlơi anŭn hil rơ̆k tơlơi đaŏ, anŭn, Jơ̆ng anŭn ƀu brơi ngă čah wa. Jơ̆ng mơ̆ djŏp mơta yơh, ñu ngă ană plơi pla ta anŭn met anŭn, yua tơlơi anŭn, anŭn kâo čang ih anŭn họp kơ trung ương thôi, čang ih nhắc nhở biă, anŭn kơ bruă anŭn, anŭn yua kơ djai yơh, ană grê pê ta anŭn, ƀrư̆ kơ hrơi, ƀrư̆ hmâo lŏn nah čua ga, ƀrư̆ kơ hrơi, ƀrư̆ kơ tơlơi ƀu hmâo anŭn, anih kơ anŭn dơr ƀing djai, anih ƀing tơlơi ngă hmua dai, lui lah anih ngă hmua dai, dai, dơr djai, dơr ayŏng adơi ta hĕ, djai kơ jral ti ôh hmâo lah anih anŭn, anŭn kâo lĕ ta anŭn met. Dưi mơ̆n ih lĕ pơ prŏng anai. Dưi mơ̆n kâo dih mơ̆n lĕ mơ̆ng blan pơnăp anŭn họp prŏng, anŭn kâo ý kiến anai, kâo pơthâo lĕ kâo kiăng dưi anŭn plơi pla kâo khăp mơ̆n, nhà nước kâo khăp mơ̆n, kâo khăp mơ̆n. Kâo pơthâo anŭn ngă ta, anŭn tui ih lĕ anŭn kâo ý kiến dăng lĕ tui ñu mơ̆ ta ngă arăng, ta ngă arăng ơi, ta ngă arăng, ta đưk arăng, ta ý kiến dăng mơ̆n, kiăng kơ dưi ta plơi pla. Ơ, tui anŭn hă. Pap biă mă yơh, ih tui anŭn yơh, tơlơi ih lĕ ƀing ƀu hmư̆ lin. Yua tơlơi anai, thâo mơ̆n ih lĕ tui anŭn kơ thâo hluh mơ̆n dah met ta. Yua kơ tơlơi anai bruă anŭn, yang anŭn yơh mơ̆ng trung ương mơ̆n ih brơi rai ih. Ơ, anŭn hă. Ƀơh pap ñe ih, ană plơi pla ta lŏn ƀôn ta. Tui anŭn met hŏ, ta jưh tui anŭn hŏ kơ gê ta huĭ rai hmâo bruă pơkŏn pơkŏn dăng anŭn, ih ƀu dưi lĕ li, ih ƀu dưi anŭn nhắc nhở li ñu, ih nhắc nhở bĕ. Jing tơlơi kar tơlơi ƀu nhắc nhở čuai, ih, tơlơi anŭn dah. Ơ, anŭn yơh, tơlơi anŭn kâo ngă làm phiền ih, yua tơlơi mông anai, yua kơ ih rai tŏ họp, ih klĕč, ih biă kơ ñu, jing anŭn kâo yap ră glai, yua kâo anŭn đại diện drơi mơ̆ng čư̆ pưh anŭn, hmâo tơlơi truh kơ̆t mơ̆ng čư̆ pưh anŭn kâo hiăp hăng ƀing, tơlơi ƀing anŭn mă bruă mơ̆ng xã ta, mơ̆ng huyện ta yơh, huĭ hmâo mơ̆ng huyện anai kâo hiăp mơ̆n ta, ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ng huyện ta. Hiư̆m kơ brơi bruă anai, huĭ mơ̆ng tỉnh hĭ ta. Anai, kâo yua tơlơi mơ̆ng xã ta, yua ta juăt anai rai met mơ̆n ta, anai. Met mlâo, tơlơi anai, kâo hiăp mă ih, čang ih anai họp biă, čang kơ phê bình biă, tơlơi ƀing ƀuôn kiểm lâm, ƀing công an anŭn ngă gao đe, ană plơi pla lŏn ƀôn ta. Lui anŭn ƀing bảo hiểm, ƀing kĕt hĕ, ta hmâo klŭm hĕ, lui lah, tơlơi hmâo klŭm, ană klŭm bảo hiểm yơh, čang hmâo bằng, hmâo bằng yơh, čang kơ xe hiam, čang anŭn ngă tơlơi anŭn mă tơl hua, mă tơl dê. Phak 20 triệu anŭn anai, met. Ih họp biă yơh kơ gê anai, bruă anŭn hĭ anai, kâo lĕ ta nhắc nhở ih anai. Ơ, mơ̆ yơh. Ơ, tui anŭn yơh, tơlơi anŭn kâo ta, dŏ anai met hŏ, kơ gra ta đĭ kâo hiăp dơ̆ng hŏ. Ơ, anŭn, tăk mơ̆, bơni lu. Ơ, anŭn yơh ayŏng adơi. Kâo hiăp mơ̆ng tơlơi anŭn met mlâo, yua tơlơi anŭn ñu hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi prŏng mơ̆ng xã, ñu anŭn họp mơ̆ng huyện mơ̆n, wơ̆t hă, tơlơi ƀing met huyện, ƀing wa buk, ƀing tơlơi anŭn met ñak anŭn, tơlơi lu mơ̆ng ñu mă bruă mơ̆ng xã anŭn, ƀing Yuan kâo thâo lĕ tah, ƀing Yuan tơlơi kâo, tơlơi ta ƀu juăt mơ̆n anŭn nah. Tơlơi dŏ grê ta juăt ta ră glai, anŭn rai ta ak biă, tơlơi ta hmâo, tơlơi ña bla anŭn rai, čang ñu ngă nanang biă, anŭn dŏ tơlơi drơi pơi ta, tơlơi ngă nanung biă, ta ñu blang nang biă, ta ñu păn ta, mơ̆n biă ta drơi ta. Tui anŭn lah, kâo lĕ ƀing met ayŏng nong wa lah tơlơi. Anăp biă mă yơh, mơ̆ng xã mơi, mơ̆ng huyện mơi. Wơ̆t ayŏng adơi ta pơkŏn hĭ kơ kai mơ̆n, anai ñu ƀu hmâo mơ̆n, tơlơi hmâo tơlơi truh ñu, ñu ƀu khĭn phai đĭ ôh, ƀu, anai, ƀu hmâo kơ jŭt yâo ôh, mơ̆ng čar pơkŏn pơkŏn. Anŭn yơh kâo lĕ, mơ̆ng anai xã mơi anŭn, huyện mơi anŭn, tơlơi anai, xã Ia Kô, anai tơlơi mơ̆ng mơi xã anai Ia Kô mơ̆n, mơi tač mơi xã Ia Lai, Ia Lu nuih đe, tơlơi anai tač xã, tơlơi anai Ia Kô. Anai ñu xã Ia Kô ĕč ñu hmâo tơlơi anai đaŏ mơ̆n, tơlơi anai đaŏ Công giáo. Anai đaŏ Công giáo tŏ, Tin Lành Việt Nam, Việt Nam tŏ, anai đaŏ tơlơi gah Đêga tŏ, anŭn yơh tơlơi anai huĭ kơ anŭn tŏ tŏ ĕč. Ñu tŏ hil soh ĕč, djơ̆ lĕ anai đaŏ gah Đêga, Đêga ñu, anai ñu hil. Ñu đaŏ Công giáo ĕč, ƀing ƀơ̆n anŭn ƀă anai. Tơlơi anai čah hua pơglai klô, čuh lĕ tŏ gơ̆. Tơ lĕ ƀing hnă ñu năm ñu, anŭn yơh, tơlơi anai met mlâo, tơ kâo đĭ anai tơ ñu tơ̆ng lơi yơh, tơlơi anai čang ñu ngă nang nang biă, tơlơi ñu anai ngă čang ñu họp rai, păng trung ương dih, ñu họp pơ huyện, pơ xã, čang anai tơlơi anai ƀing ƀuôn kiểm lâm anŭn wơ̆t công an, ngă sat drơi ta, čang ñu ngă nang biă, dŏ drơi, tơlơi măt wơ̆t hă Yuan hă djơ̆ anih ñu, nông ñu, ƀu djơ̆ glai klô lu, tơlơi anai lu nơ̆ng ñu, anŭn glai klô lu nơ̆ng ta, anai mơ̆ng đưm đă đă sô dih, anai wơ̆t hă anai. Anŭn yơh, tơlơi ayŏng adơi ah, kâo hmâo ră ia ră glai đĭ hăng anai, tơdơi kâo anai đĭ anai ñu dơ̆ng, wơ̆t hă công an ta, wơ̆t hă chủ tịch ta, wơ̆t hă công an viên, wơ̆t hă tơlơi djŏp, kâo kơ ră glai tơ lu ĕč, kơ tơm hơ, kơ dra kơ đĭ djơ̆ lĕ hă tơ met mlâo anai, wơ̆t ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng tơdơi kâo điện rai, ră yap ră tơlơi glaĭ kơ ñu, čang kơ Liên Hợp Quốc, čang kơ UN thâo mơ̆, anŭn yơh, wơ̆t lĕ, UN tơlơi ƀing kơ kĕt điện nao pơ ƀing ñu dih, kơ jra kơ dih, ƀing ñu tơlơi anŭn, čang hmâo čơ̆ng, ƀing tơlơi ñu ngă sat kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh tơlơi, wơ̆t ta kơ čŭp ƀing ñu ngă sat anŭn, ta kơ phaih đĭ, anŭn, ră tơlơi anŭn ñu mă krư̆ ta biă mă yơh, ngă sat ta biă mă yơh, tơlơi ayŏng adơi ah. Tui anŭn yơh, anŭn ƀing ayŏng adơi ta ƀu khĭn ôh, anai kâo điện, anŭn mĕt nao anŭn ƀăng sa yơh lah, ñu ngă bruă prŏng ƀăng anŭn yơh, tơlơi kâo čang ñu lĕ thâo rơmơ̆ mĕt ayŏng nong wa ta, ƀing kiểm lâm, lâm trường, ƀing công an ngă sat, ƀing ană Đêga kơ ƀing ta, anŭn yơh, wơ̆t anai pơ anăp dih, hiư̆m kâo tơlơi anai ră glaĭ, pia đĭ pơhiăp čang dŏp đĭ, tơlơi ƀing dŭm Yuan ngă sat, Yuan klin ngă sat kơ ta anŭn. Mĕt ayŏng nong wa, tui anŭn yơh kâo hiăp tơlơi Jrai, hrơi anai, klăm anai, mông anai, anŭn yơh mĕt ayŏng nong wa ta tŏng hmư̆ jên, tŭm kâo ră yap ră glaĭ, pia đĭ pơhiăp anai, čang mĕt ayŏng nong wa ta djă pioh, čang kơ hmâo tơlơi, ta đĭ ai pơ anăp dih mĕt ayŏng nong wa ta ană Đêga ƀing ta anŭn yơh, tơlơi ană Đêga ta abih bang ta, ƀing đaŏ tŏ hmâo đaŏ tŏ, ƀăng ta ñu ta anŭn, ƀăng tơlơi ană čư̆ kiăng ta anŭn, anŭn yơh tơlơi Đêga, Đê, gah Đê dih, Đêga dih Jrai ta. Anŭn yơh tơlơi kâo mă phaih đĭ, kâo mă lĕ thâo rơmơ̆, anŭn tơlơi hiăp Jrai ta, anŭn yơh kâo čih tui anai, kơ ta kơ đĭ tơ̆ng, ayŏng adơi ta theo dõi hmư̆ tơ̆ng, anŭn yơh, bye bye, bye bye.